Isambililo mwi buku ilya Ephesians, ibuku aba Efeso chapter 5, elyo nomba pa verse 11, umfweni ukulanda kwa cipingo. And have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather expose them. Expose them. Verse 12, for it is shameful even to speak of those things which are done by them in secret. Balanda ukweba ati mwikwata ubwampano ne milimo ya mfimfi, teo fine, lelo imwe isokololeni. Ati nomba chansoni mwe bana ba kwa Lesa, iyi milimo ukuisokolola eyo bacita mu mfimfi palwalala. Bushe namwishiba ukweba ati nga mulefwaya ukutendeka ukusokolola imilimo ya mfimfi, kuleka ukucitako? Tamwakasokolole imilimo ya mfimfi nga tamulaleka ukucitako. Pantu Baibo yalanda ukweba ati we ulanda ukweba ati wilaiba, bushe iwe uleba? We ulanda ukweba ati mwilatoba isabata, bushe imwe mulatoba isabata? Get ready, get ready. E mutwe ukulu tukwete. Subtopic, akamutwe akanono, umutwe wa bushimikilo twalashunguluka kwelelo. Lelanda ukutila when Satan appears to the world. Namumfwe mbilefo shilekonkana. Apa mweo ne mfwa twalaikata fye ku cipuna ca cipanda. Abalefwa ukupusuka bapusuka. Elyo fino tulelanda mwitwala no musamwe ku mbila ya kwa Lesa, muleumfwa ifyebo ifikulu elyo mulebwelela ku malishi. Kuiletela ubwafya. Kuiletela ubwafya mwe bana ba kwa Lesa. Twalaikata ku cipuna ca cipanda. Eco kuba careful nelyo tuleshimikila ililando. Very careful kushinkila Satana utupunda tonse. Noti fino ndeshimikila ukwamba no kupitana, mwaumfwa ati iyo bakashimikila baciba kuserenja boys ku sukulu, iyo bakashimikila abo bacila beka ku market. Iyi mbila mwe bana ba kwa Lesa te yakutwalilako no musamo, balepaya. Finga fye fibili ni mfwa no mweo. Eco abaleshimikila imbila iyi nga tabakucitile poison, ninshi bakakupangila fye ubufi pakuti ishina likowele. Mulecendela nga muleshimikila iyi mbila te yakutwalako umusamo. When Satan appears to the world, ilyo Satana alamonekela ku calo. Umfweni kuno muli Mateo chapter 2, ibuku lyesu. Mateo chapter 2 verse 1. Kanshi Yesu afyalilwe ku Bethlehem wa mu calo ca Yudea pa nshita Herod aleteka ici calo. Abamano bamo bafumine ku kabanga baisa ku Yerusalemu. Balaipusha abati, bushe umwana uwafyalwa imfumu ya baYuda ali kwi? Twamwene ulutanda lwakwe ku kabanga, eico twaisa ku kumupakata. Imfumu Herod pa kumfwa ifyo yasakamana nganshi. Muleumfwa? Na bena Yerusalemu nabo lumo lwine nabo basakamana. Elyo Herod alonganika bashimapepo bacindami na bakafundisha ba mafunde, alabepusha noko Kristu ali no kufyalilwa. Nabo bamweba abati ni mu Betelehemu wa mu Yudea, pantu efyo na kasesema alemba ati, na iwe Betelehemu wa mu calo ca kwa Yuda, tewe wacepesha nakalya pa misumba ya kwa Yuda, pantu ni muli iwe mukafume intungulushi iya kucema abantu bandi abena Israeli. Iyi nshita tulelanda mwe bana ba kwa Lesa ni mukufyalwa kwa kwa Yesu Kristu. Balanda ukweba ati mwe bana ba kwa Lesa kwali nshita imo elyo Yesu Kristu afyalwa mu Bethlehem. Lilya afyalwa, abamano bafuma ku kabanga. Muleumfwa mwe bana ba kwa Lesa, bafuma ku kabanga. Aba bamano tabafumine mu Israeli, bafuma ku kabanga. Elyo baisa mu Yerusalemu. Lilya baingila, bamba ukwipusha ukweba ati, bushe uyu wa mano untu tumfwile, uyu Kristu untu tumfwile ufyelwe ali kwi? Ati mwe bana ba kwa Lesa, bapapa basanga mu Yerusalemu mulecitika fye fyabulamo na mano. Abena Israeli tabali nawe ukweba ati Mesia mwe bana ba kwa Lesa nafyalwa. Nomba eco ndefwa ukumyeba nici, umfweni icankama. AbaYuda e balebelenga ubusesemo. Muleumfwa mwe bana ba kwa Lesa. Ala ndi no bulanda ku kubila imbila iyi kuli ba Seventh Day Adventist. AbaYuda balebelenga ubusesemo nga mwaya ku Israel, na kamwana akanono kalishiba no ko Mesaya akafyalilwa. Nomba aba baYuda tabaishibe ilyo Mesaya afyelwe. E co aba mano ku Kabanga e baishileishiba ukweba ati Mesaya nafyalwa. Na bashepadi, bakacema, e baishibe ukweba ati Mesaya nafyalwa. Mwilalanda ukweba ati ifi tulepepa natuluba. Icilonganino ecaitilwe mu kubila imbila iyi, abengi tabeshibe nepo umulumbe wa calo uleendela. Kalanda na muno nga muli abantu abashaishiba epo umulumbe wa calo uleendela. Mwilaba, tulelolesha pa mutwe wa bushimikilo uulelanda ukweba ati, When Satan Appears to the World, Ilyo Satana Alacita Appear ku Calo, Mwe Bana ba kwa Lesa. Yesu Kristu, mwe bana ba kwa Lesa, afyalwa abalebelenga ubusesemo bafilwa ukumwishiba. Bushe namwishiba mwe bana ukweba ati ululembo lwa ciswango elyo lwalaisa, ifwe bene fwe babelenga ubusesemo ni fwebo fwe balaba na ku ntanshi ukulupokelela? Mwitwalwa no musamwe ku mbila mwe bana ba kwa Lesa, inshita pa calo tatukwete. Elyo nomba mwe bana ba kwa Lesa, umfweni kuno. Lilya Yesu afyalwa, bamalaika balikile ku mulu, basefya, basefya, basefya. Lilya mwe bana ba kwa Lesa baeba ba amashepadi balya bakacema ukweba ati umwana nafyalwa mu Betelehemu, elyo baamba ukwima, baleya baleimba inyimbo, balepanga round, Balepanga seko, baleimba mu muulu, baleya baleima, balenina, balenina, balenina. Lilya bafika mu muulu, elyo aba abali ku kabanga bamwene apatali, te ifyo fine? Bena bamonamo ulutanda ulwaibela. E co abaFarise tabalumwenene ulu lutanda ni cinshi? Ala nga mwaikatilila ulubembu mu mutima wenu, lukakomeka amatwi ya kumfwa icebo nangu ciise icakula. AbaFarise balikomeke amatwi pantu baleita ukweba ati e balesunga ifunde, nomba ulubembu e lwaiswile mu kati kabo, bakoma amatwi. Introduction, Tuleingila panono panono mu bushimikilo. Umfweni kuno. Uku mwe bana ba kwa Lesa ba bamoneka nga bamalaika ku mashepadi. Kuno Kuma ku bantu abali ku East bamoneka ngo lutanda. Apa paba imimwenekele shinga? Shibili. Uku bamoneka nga bamalaika lilya baima mu mulu. Kuno ku East bamoneka ngo lutanda. Umfweni kuno. Twalipusana mu kubelenga ubusesemo, te bo fine? Bambi nga mwabelenga ubusesemo nga mwalondolola kumfwa kwati ni malaika. Bambi nga babelenga ubusesemo balondolola kumfwa kwati lutanda. Nomba aba bonse nga baleendela mu fyo balebelenga, icine cine bakakumona ukufyalilwe Yesu Kristu. Twalipusana ubusumino, nomba ubusumino buntu mwakwata bufwile bulemituma kuli Yesu Kristu, e busumino ubutuntulu. Ubusumino tabutuma umuntu mu kulufyanya. Ubusumino butuma umuntu kuli Yesu Kristu, kumupalamika kuli Yesu Kristu. Mwe bana ba kwa Lesa, natuya pa ntanshi. Umfweni kuno. Ili Yesu afyalwa, twacilabelenga ukweba ati Herode afulwa, te fyo? Uwalengele Herode afulwe ni Satana, pantu aishiba ukweba ati uyu uwafyalwa wa kusunkanya icipuna candi. Elyo nomba lilya mwe bana ba kwa Lesa Herode afulwa, atumine mwe bana ba kwa Lesa abakuya mu kwipaya utubana mu Betlehemu. Nomba Lesa amonekela kuli Joseph, amonekela umungeli wa kwa Lesa kuli balya aba mano, mwibwekela uku mufumine, piteni kumbi. Elyo nomba Yesu bafuma mulya, babutukila ku Egypt eko baile mu kwikala pa kashita akanono. Satana aba disappointed, afulwa. Mwalishiba ati Satana alifulwa sana ifwe ukupusuka. Tamwaishiba fye umweo uo Yesu Kristu amisungila. Elyo nomba lilya afulwa, Yesu Kristu aamba ukukula, aba akamwaice. Bushe twalishiba ati Satana atendeke ukwesha Yesu Kristu ninshi kamwaice? Nomba nangu Satana aleya mukwesha Yesu Kristu, nga bamutwalile itunko, Jesus Christ aleba able kucita discern, aleba able ukupusanya icibi ne cisuma, apusanya, asala decision ituntulu kwebati ici cibi, ici cisuma. Mukonkanye ukwisa nkesa milondolwela icilenga ifwe fwe bengi twilaishiba ukupusanya ukwebati ici cibi nangu cisuma. Nangu mwingapinga ukwebati lelo nshabepepo, mwaisanga ati mwafilwa ukupusanya ubufi ne cishinka, caba fye cimo icintu. Yesu Kristu na ku bwaice kwakwe acimfishe icibanda, muli buyuthi bwakwe acimfishe icibanda. Mwe bana bakwa Lesa, na ku bukulu Yesu Kristu acimfishe icibanda, pantu alwile naco pa lupanda no kufwa, elyo nomba Yesu Kristu akwata ukututubuka. Yesu Kristu panuma acicimfya asha abasambi, icibanda cafulilwa abasambi, eco caleipayaula kwati katwisha abena John, abena James ukubepayaula ukubaputula imitwe, abena Stephen ukubapola amabwe, abasambi ukubatumina so ukubepayaula kwati nakalimo tamuli no luse. Efyo Satana abombele. Nomba kuno mwe bana bakwa Lesa, mumfwe kuno, mucenjele. Ili mwaingila muli lino ibumba, ibumba lino elyo Satana apata. Muleumfwa mwe bana bakwa Lesa. Ala Satana alipata abantu abasunga ifunde lya kwa Lesa ne citetekelo ca kwa Yesu. Ili ibumba elyo Satana apata. Filya mwacilamo no kwiminina ukupama ukucita challenge indoshi, nga tamucenjele kuti yaisa mukulowelamo muli ifwe bwene fwe balenda tatuleficita. Pantu takwana okumona abantu abaleshimikila iyi mbila napanono iyo. Danger mwe bana bakwa Lesa ukwingila mu ibumba lino, tamulecita efyo mulelinga ukucita. Bambi iyi mbila twayumfwile ku bwaice, nomba imibele tashicinja. Bambi iyi mbila napapita na 4 years epo twayumfwile, imibele taicinja. Muleyipusha cinshi imibele shandi tashicinjisha? No kuyasuka ansa mwe bana bakwa Lesa. Umfweni kuno Galatia, twamba ukwingira mu bushimikilo. Galatia chapter 6, elo nomba pa verse 7. Galatia nangula eco twita ukweba ati Galatians chapter 6, elo nomba twalakwata ukubelenga pa verse 7. Mumfwe kuno, mwilaibepa, Lesa tatumpikwa. Ico umuntu abyala, eco umuntu akalobolola. Lekeni tukonkane n'amalembo. 2 Corinthians chapter 11, elo nomba pa verse 14. 2 Corinto chapter 11, mwe bana bakwa Lesa, elyo nomba twalakwata ukubelenga pa verse 14. Awe cena ico te cakupapa iyo, pantu na Satana nao alabepa abantu, amoneka no lubuuto kwati ni malaika. And no wonder, for Satan himself transforms himself into an angel of light. Muleumfwa, mwilakwata okupapa, pantu na Satana omwine alakwata mwe bana bakwa Lesa ukuicita transform, ukuicinja, ukuitwala mu mungeli uwa lubuuto. Efyo Bible yalanda no kulanda mwe bana bakwa Lesa. Ndefwa okumyeba ici mwe bana bakwa Lesa, ukutuleya ku ntanshi imfumu shalafilwa ukubombela bwino Satana. Shonse ishi imfumu osho mulemona eshiletukana ensele, ukufunya amafunda ayalubana, bakateka abalesuminisha LGBTQ, bakateka abalesuminisha ama transgender, ama gay, ama homosexuals, balafilwa ukubombela Satana mu mwisulo. Mu mashiwi yambi, Satana alaikila pa calo ukuibombela omwine yeka. Inshita tatukwete, Satana alaikila pa calo no kucita impersonate Yesu Kristu. Elyo nga tamucenjele namwe mwe bakristu, mukasumina. Satana alaikila pa calo. Ubushimikilo tuleloleshapo bulelanda ukutila when Satan appears to the world. Mubelenge Mateo 24. Tali balisoka okweba ati kukesa bakasesema babufi na bakristu babufi, tali bakesa. Pali aba bakristu babufi na Satana akacita impersonate Yesu Kristu. Twaishiba shani? Pantu balanda ukweba ati, Na ena alaifungushanya ukuba ngo mungeli uwanshi uwa lubuuto. Umfweni kuno, mwe bana ba kwa Lesa, ilyo tuli apa ntanshi. Luka chapter 21 verse 26. Luka chapter 21 verse 26. Bible yalanda ukweba ati, Mwe bana ba kwa Lesa, uku tuleya ku ntanshi, imitima ya bantu ikatina ku mwenso, pantu bonse bakulaipusha ukweba ati, Cinshi icalakonkapo? Ulu Satana alacita apiya ku calo, abantu bakamona mwe bana ba kwa Lesa kwati ni Yesu Kristu uwa cine cine. Namwishiba icalalenga Satana ati acite apiya ku calo? Icalamwafwilisha ni co ico twita ukweba ati spiritualism. E co nga ba Seventh Day Adventist twasumina ukweba ati umuntu nga afwa alacita shani? Alafwililika, tabuuka icibanda. Uku tuleya ku ntanshi na mwe batemwa ukutamba tulya utumafyumu ati iyo uyu ni Moses, mwalisumina no kusumina ati ulya uo mutamba muli fyumu ilya ya kwa Yesu e Yesu ulya wine, mwakulamumona ati tanapiya no kumyeba ukweba ati natucinja ubushiku ubwa kupepelapo. Uku tuleya ku ntanshi mwakulamona na bambuya benu abafwile akale baisa mu kumyeba ukweba ati twaba ku muulu, twalicinja ne nshiku sha kupepelapo. Nomba ico Satana tacamwafye, calamupekanisha fye inshila umwa kupita. Pa last alakwata mwe bana ba kwa Lesa ukwisa umwine no kulanda ukweba ati, Ninebo Yesu Kristu, ninjisa umuku wa cibili. Eco Baibo yatukonkomesha ukweba ati uku tuleya ku nshita sha mpela, abantu bakafuma mu citetekelo no kutendeka ukufunda insambilisho sha fiwa. Mwalishishiba insambilisho sha fiwa imwe? Ukusambilisha kwa fiwa kusambilisha ukweba ati umuntu tafwa icine cine. Tatubelenga muli Genesis ati bamulaile ukweba ati tawakafwe icine cine. Te cisambilisho ca ciwa ico. E fisambilisho fya fiwa. Abafwa mwakulabamona bacita na piya. E co mucenjele. Abafwa nangu mwabalota balemyeba ifintu ku tulo, mulebakanina ukweba ati tamuli ba mbuya imwe muli cibanda. Mulomfwa bwino iyo ba mbuya bacinda ngo muti ku tulo, umuti ku tulo. Mulesakamana, mwe bana ba kwa Lesa, mwisumina muli ifyo fibanda ifya fyakulaisa kuli imwe. Spiritualism, mwe bana ba kwa Lesa, yalasunkanya icalo. E yalalenga abantu abengi mu filonganino, maka maka mulya umo basambilila ati abafwa balaya ku mulu, e yalalenga bapokelele ululembo lwa ciswango. Bushe namwishiba ukweba ati mu filonganino mumbi balafunda ukweba ati umuntu nga afwa alecita ifibi, nga mwalipila indalama kuti bamupepelela aya ku mweo? Ifyo ifisambilisho emo fili mwe bana ba kwa Lesa. Twapaapaata, mwiesha mwe bana ba kwa Lesa, pantu ifi fisambilisho e fyalalenga Satana akwate na maka ese pa calo no kucita no kucita impersonate Yesu Kristu. Nomba lekeni imyebe, ulu Satana alaikila pa calo, fintu fye fibili ifyalacitika. Nga aikila, akalanda ukweba ati, Ninebo Yesu Kristu, ninjisa nomba mukumipususha. Elo ulo alaisa mwe bana bakwa Lesa, taise ngo mungeli wa, wa mfimfi, muleumfwa? Akakwata no lubuuto, ulubuuto ulwaibela fye, ulwa kulanda ukweba ati teti mumuloleshe no kumulolesha napanono iyo. Eco Yesu Kristu ukucingilisha ili sambililo, tali alilandile ukweba ati mwikomfwa ubufi ati naisa ukwaso, naisa ukwaso, ilyo akesa ilinso lyonse likamucita shani? Likamumona. Ulu Satana alaisa, tabe mwe bana ba kwa Lesa konse fye uko mwingaya, akakwata fye specific incende inga imo. Nomba icikalenga konse abantu bakeshiba ukweba ati naisa ni media. Muleumfwa abantu balemukopa kuli uyu, uyu ulecita claim ukweba ati ni Yesu Kristu. By the way, twalikwatako ulya uwa ku Australia ulya uwalelanda ukweba ati ninebo Yesu Kristu. Alelanda no kulanda ati abaume mwamba ukuupana abaume beka beka. Twakwatako ulya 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 shitata ulya uwa pa Tongareni pa Kenya. Ulya shitata batata balya abalanda ukweba ati ni ba Yesu Kristu ati I'm the promised Messiah. Nimbwela epo bali pa Kenya fye apa pene muno mu Africa. Tali na mu Zambia twalyumfwileko ama rumors ayo. Nomba Satana akaibelako kuli aba ba Yesu ba bufi. Fena fikapalako no kupalako. Ne shiwi ilya mutende alepaala no bwapeta ati basambi, na malwele aleposha. With only one condition, ifunde natucinja, maka maka ifunde lya kupepela ubushiku bwa kupepelapo. Epala balanda ukweba ati abakakana mwe bana ba kwa Lesa bakaba mu bwafya. Abakakana bakaba mu bwafya, pantu apa lintu talaisa icalo mwalacitika ifimfulunganya, inkondo shalafula, Satana eukesa kwati kundapa, nakamutende kakamoneka. Elyo imwe pano paselenje mukakane bakamifanya. Mucenjele, icikatwafwa fye busumino bwenu nga mwabika pelibwe ilili ni Yesu Kristu. Ecikamyafwa. Umfweni kuno mwe bana ba kwa Lesa. Ine nimbona mwe bana ba kwa Lesa ukweba ati findeshimikila nangu ifi Lesa alelanda efishinka. Pantu nga mwamona ndi no bulanda ku United States of America balisuminisha satanic temple yaingila mu calo. Mwalishiba satanic temple mwe bana ba kwa Lesa. Itempele lya kwa Satana, not mwe bana ba kwa Lesa ati mu matontonkanyo fye mulecelenganya iyo. Satanic temple emo yaba mu calo cha United States of America. Elyo aba bantu abaya ku satanic temple tababekata na panono, balibapela nensambu ukweba ati muleipepela. Nshishibe nga muleumfwa ifyo ndelanda. Mumfwe fino fine pano tulepepa tebo fine. Apa ba New Apostolic balepepa tebo fine. Mwasanga ati na palya balepepa mu church ya kwa Satana, satanic temple. Elo kunuma twalimweneko twapapile icalo conse balikwete stand-con epo ama satanist bakumene abapepa mu satanic temple balikumana, eko twamwene n'amenso yesu umwanakashi aiminina ku ntanshi mu satanic temple alelepaula Bible ati tayakwata ubutuntulu. Muleumfwa, Satana napalama ukucita fiya pa calo. Aba matwi n'abalebelenga ebalailuka. Elyo fimbi fyacitike ku Stanicon, balya bonse ababatishiwa elyo bajoina satanism balekwata ukuba batishibulula, ukubacita unbaptize. Bali bacita baptize ku cilonganino, lilya bajoina satanism babacita unbaptize. Bushe mwe bana ba kwa Lesa paleumfwika? Twatotela nga muleumfwa. Satan is about to appear to the world. Alamoneka nomba lini. Nomba eco naposela nenshita ikulu ukulanda ifi, kufwaya imwe ukweba ati mwishibe ukweba ati Satana nangu engamoneka, imwe mwalikwata amaka ya kucita diseni ukweba ati bubufi ifi fishinka. Umfweni kuno mwe bana ba kwa Lesa, ilyo tulekwata ukuya pa ntanshi. Balikwata okusuminisha satanic temple. Twaumfwile nomba line ku calo kumo balilanda ukweba ati ubucende nabwaluka sport tebo file. Mwalishiba abantu nga balecita ubucende ati ukusala ecibi n'ecisuma filafulungana. Tabakwata mwe bana ba kwa Lesa okupusanya pa cibi n'ecisuma. Eco mulemona naba balumendo abali size fino amayuthi nga muleshimikila abutukila fye ukweba ati afwaya okuupa, mwalasanga fye ukweba ati amba okushima panono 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 pantu mind tailaba machuwa tebo file. Ebyo mwe bana ba kwa Lesa ecibereme momo balisuminishiwa ukweba ati ubucende na bwena bwalaba ni sport yaibera. Musakamane mwe mafans ba ma sports, tatulemipitana mumbali. Umukristu nafwala ne jezi ya Manchester United, elyo balanda ukweba ati ba Manchester United ni ba Red Devils. Mulesapota nshi? Teli mulesapota Red Devils. Devil ni wisa. Musakamane. Abengi ifi fine tutemwene ukwiswile eminshi Satana panono panono, elyo twalaisana mukumupokelela. Ilyo elyo alakwata mwe bana ba kwa Lesa ukucita apiya ku calo conse. Mu fyalo fimbi natumfwa ukweba ati nabalanda ukweba ati umwaume no mwaume baleupana beka beka. Tali na mu filonganino fimo natumfwa filecitika ifi. Mu fyalo fimo natumfwa nabalanda ukweba ati tacili bwafya nangu ni bambuya bobe, nangu ni sister obe, nangu mukwa, nangu ni brother kumupa. Muleumfwa Satana efwambile ukupanga inshila iyakwisapitamo. Elyo nomba mwe bana bakwa Lesa, ifwe nga abaKristu mwe bana bakwa Lesa tuli mu bwafya ubukalamba ubwa kuiteyanya kuli ici icalaisa ku ntanshi. Umfweni Galatia 4 mwi buku lya Galatia alilanda sana pa cibanda no kucileta pa bwelu. Umfweni Galatians chapter 1 pa verse 8. Mumfwe kuno mwe bana bakwa Lesa. But even if we or an angel from heaven preach any other gospel to you than what we have preached to you, let him be accursed. Nangu ni fwebo, nangu ni malaika afuma ku mulu ashimikile imbila imbi iyo tatwamyeba, abo uwakungwe cilai, abo uwatipwa. Muleumfwa uko tukamwishibila Satana. Nangu akese nga malaika mwe bana bakwa Lesa uwa lubuuto, nga akashimikile imbila imbi ishaba mu cipingo, kumwishiba ukweba ati uyu te Kristu cibanda, uyu te malaika cibanda. Namwishiba uko ubusumino bwenu bufwile bufike. Nangu ilelo malaika aisa muno abuta papene pa pulpit no lubuuto lwasanika, nga aisa mukulanda ukweba ati isabata ni Sunday, mufwile mwalanda ukweba ati fuma apa Satana, twalikwishiba uko waba. E busumino obo. Noti utwakumonamona malaika aisa mukumyeba ukweba ati ubushiku bwa kupepelapo balicinja, mwaumfwila, ubo te busumino. Ukutulea ku ntanshi abalapusuka fye ni abo abapoosesha amano ukubelenga icipingo. Satana mwe bana bakwa Lesa alacita pia ku calo. Umfweni kuno mwe bana bakwa Lesa, ubusanso tukwete mu cilonganino, bakashimikila abengi balefwa ukulalondolola ifintu ifyo na Lesa takalondolole nangu ni mu muyayaya. Mwilaipotele inshita. Nga mwaumfwa umunenu alebila imbila iicilile pafyo mwabelenga, tungilileni fye. Elyo na imwe mwe balebila imbila, namumfwa uko bati mulebila imbila umunenu ashalila, tungilileni fye. E buKristu mwe bana bakwa Lesa. Bamwe abalondolola icebo balikwata sana boasting ne cintinya sana, kumfwa kwati balibelenga sana. Bushe mwalishiba uko bati lyonse tulasambilila? Ubushiku bumo nga bwaca walasambililapo ifyo tawaishiba ukufuma emo wafyalukila. E buKristu ubo. Elyo tatusala ukwakusambilila, kuli bonse kuti mwasambililako. Eco Yesu Kristu alitemwene utubana utunono. Nga akamona akamwana akanono, mwalishiba utubana utunono uko twaba, twakulangala apa pene, twalatosha iwe walifulungana tawaba bwino, but palapita pe 3 minutes mwalatusanga tuli pamo kwati tatwacitosha. Yesu Kristu asambililako character imo, elyo atukwata fye umupashi wa kwa Yesu Kristu. Icebo nga twalibile icalo conse na Yesu Kristu nga alisa, pantu Yesu Kristu umo wine ku Old Testament ewalelanda amafunde pa lupili lwa Sinai. Lelo elyo afyalwa pa calo, Maria atendeka ukumusambilisha amafunde alesambilisha. Mulemona ukuicefya kwa kwa Yesu Kristu. Ala mwe bana bakwa Lesa, tusakamane no kukwata imibele ya kwa Kristu. Mwilaeshiwa ukulondolola ifintu ifyo Lesa takasuke na mu muyayaya. Ifintu efyo fyaba icipingo kucisenda fyopo mwacisanga, mwacishila nepo cipelele. Mwilaba wilundapo kabili witashani wifunyapo. Na tuleya pa ntanshi mwe bana bakwa Lesa. Ili talaisa Satana afwile apekanya abantu, ukubapekanya bwino bwino. Alabapekanya shani mwe bana bakwa Lesa? Alabapekanya ukupitila mu kubakosha imitima. Ino nshita nga tulebila imbila ya kwa Lesa, abantu imitima naikosa. Nomba alabakosha shani umutima? Alakwata ukubapela ulubembu, ukubaletela utunko pakuti babembuke. Ulubembu lwakwata fintu fitatu, lwakwata ifintu finga fitatu, efyo twita ukweba ati the 3 P's of sin, ama P atatu ayabelama mu lubembu. Ulubembu lwalikwata presence, ulubembu lwalikwata uko lwikala mwe bana bakwa Lesa. Muleumfwa, ulubembu lulafwa lwaikala apantu. Eco mwasanga ukweba ati bamo natwikala ne membu tebo fini. Abengi fye natwikala ne membu. Efilya ndanda lyonse ukweba ati mulesakamana lyonse nga mwapanga icilubo kuli Lesa, mwabutuka mukwelela, mukulomba ubwelelo. Lulafwaya lwakwata presence. Number 2, ulubembu lwalikwata power, lwalikwata amaka. Eco mukamona abantu bambi pa mulandu wa lubembu bacita, imibili shabo shalyonaika. Telo fili tamumona abapepa insunko ukweba ati ameno yalabola. Tamumona abanwa ubwalwa bambi kulanda ati balanunka no kununka. Timwalala no muntu uwacinwa, imwe tamunwine. Taficitika na panono. Ulubembu lwalikwata, mwe bana ba kwa Lesa, amaka ayakonaula na kampingu. Number 3, ulubembu lwalikwata pressure, lulasunkilila. Nga mwabika ulubembu muli imwe, lwakulamicita pressure. Tamwabelenga ukweba ati there is no peace for a wicked man? Takwaba umutende ku mubembu. Teyo fine, pantu ulubembu lulamucita pressure mu mutima wakwe. Tamumona bali abayipaya kale fyapinga ukulanda ati nkayipaya? Imwe mulemona kwati kwangala, nkayipaya, nkayipaya, payati afikilisha asuka ayipaya, pantu ulubembu lulapela pressure. Nga mulefwa ukuba abantungwa na mu cifungo, lapileni fye ku lubembu lonse, mukakwata no mutende mu fifungo, mukakwata no mutende apashilingile ukuba umutende, nga mwatamfya ulubembu mu mitima yenu. Umfweni kuno, mwe bana ba kwa Lesa. Ilyo mwe bana ba kwa Lesa tulekwata ukuya pa ntanshi, ilyo tuleya mu kwisalila, ulubembu lulakwata amaka ya kumikontolola, maka maka nga tamukoselepo kulucita resist. Umfweni chapter 24 verse 5, elembo elyo ndefwa twisalile nalyo. Mateo chapter 24, elo nomba pa verse 5, mumfwe ifyo Bible yakwata ukutusokolwela nga abakristu. Ibuku lya Mateo 24, elo nomba mwe bana ba kwa Lesa, pa verse 5: "For many will come in my name, saying, 'I am the Christ,' and will deceive many." Muleumfwa, mwe bana ba kwa Lesa, ati abengi bakeshila mwi shina lya kwa nani? Ilya kwa Yesu Kristu. Ati elyo bakabepa abantu banga? Many. Tababikile namba iyo, bakabepa abantu abengi. Abengi bakeshila mwi shina lya kwa Yesu Kristu no kubepa abantu abengi. Mwe bana ba kwa Lesa, aba bakulabepa abantu baleteyanya Satani ukweba ati ese mukucita apiya kukwisa ukupalana ukweba ati ni Yesu Kristu wishile. Lekeni nyebe ba Seventh Day Adventist, mwalishiba ati twaliba mubwesha ubukalamba ku miracles mu church muno. Tatupanga ama miracles, mulepepa nengulushilewa bambi ukwabula nokupita mumbali, mulakumbwa efipepa bali abapatapata nokuma mu fibumba n'ama miracles yalecitika, bambi balakumbwa. Twaliba mu bwesho. Nga ni kuno kulemeni banamayo nefitambala, abanenu kulya notumamini, mwasanga ukweba ati kuno bashitata na matolosha atuntulu, abanenu kulya shimapepo aleshimikila nafwala neshati lyama politics. Eficitika ba Seventh Day Adventist twaliba mu bwesho obukalamba, elyo makamaka obwesho twakwata kukumbwa ama miracles. Eco nga kuli icintu Satana alaungwilako ba Seventh Day Adventist, ma miracles. Ino nshita tulelanda, umupashi mu cilonganino walya ulefubalila. Ba prayer band abengi ebali mu ma politics ya calo. Bushe kuti bapepelela kwati filofu balepepa akale? Ino nshita eco mulesangila umuntu nalwala, umwana nakwata engulu, instead amulete ku SDA, amutwala kumbi, pantu umupashi mu cilonganino nabaunyantilila. Musakamane, twaliba pa bwesho ba SDA. Ukutuleya ku ntanshi, na ifwe bene bakashimikila abengi mwalamona balatula fye ne cipingo ukulanda ati naleka okushimikila mu SDA, naya mu kushimikililako bambi. Ama miracles, Satana alacita sana ama miracles. Elyo teyapo peka, lekeni misoka, Satana alatuma false Holy Spirit pa calo, counterfeit ya Mupashi wa Mushilo ulio Lesa alatutumina. Satana alatuma false Holy Spirit. Eco nga mwabelenga sana, balanda ukweba ati mu cilonganino mu Yesu mwalaima abantu abakabila false loud cry. Ababelengapo ifyo bemyeko amaboko. Mu cilonganino mu myesu mwalaima abantu abakabila false loud cry. Tamuli abapitapo mu malembo aya ifyo. False loud cry, mwe bana ba kwa Lesa, ni mbila iya mupashi wa mukuntansoke uwa bufi. E kweba ati ukutula ku ntanshi mwalamona abantu aima fye atendeka no kucita ifipapwa, tubile mbila, atendeka no kucita ifintu ifyalekanalekana. Nomba balanda ukweba ati ku fisabo fyabo eko mukacita shani? Eko mukabeshibila. Ati Satana ofo alacita lilya Yesu Kristu lintu talatuma Umupashi wa Mushilo pa calo, alabwalilako ukupuuta umupashi wa fiwa wise pa calo, wingile na muli bashimapepo abengi, batendeke no kubile mbila, bakulakwata na maka ya kumicita convince, balebila imbila nsuma, mwaumfwa kwati mwafuma ku mulu. Ati nomba eco mukabeshibila, imbila yabo nangu ikakwata amaka, bena tabakakwate icitemwiko icituntulu, na mu filonganino bakulalongana mwakulamoneka fye ukweba ati iyi ni Babiloni. Kanshi namwishiba, nga mulefwaya ukwisa mu kupusuka kuli ubu bufi, belengesheni icipingo, elyo mwingakwata ukupusuka. Pantu imbila balaima abengi. Bushe tamumwene fye mwe bana ba kwa Lesa noko bemine bakasesema ba bufi? Ala nabema mwe bana ba kwa Lesa ni mpanga yonse. Nomba ico tulebeshibilako fisabo fyabo. E balecita lefu ba abantu bali balepipa na bena mu filonganino. Bashimapepo bamo bene e balebeya ifibeyo ifyalubana. Bushe nangu bashimikila abo kuti mwabomfwa? Elyo na kuba lekeni imyebe ici. Apepo nafika, lekeni mpange fye statement napatikishiwa fye ukuipanga. Onse kasesema uupepa pa Sande te kasesema umutuntulu. Pantu aba ni kasesema wa kwa Lesa, tapabapo kasesema mu cipingo uwasungile ubushiku bwa Sande. Eco Lesa tamusokolwela ukweba ati mu cipingo mwaliba isabata nga ni kasesema wa mutuntulu ni cinshi? Mwe bana ba kwa Lesa, mulecenjela. Bambi pali aba bakasesema aba baleshimikila ama international false preachers, baleshimikila ne mitima yenu ileangwako iyo kuti twako kuli balya. Eco Lesa tabasokolwela ubushiku bwe sabata ni cinshi? Aba bani bakasesema abatuntulu? Mulesakamana mwe bana ba kwa Lesa, ukutuleya ku ntanshi ifintu tafiweme. Satana alacita apiya ku calo ngo mungeli wa lubuuto, na bantu bakamupepa. Nomba ifwe fwe bali muno twasumina ukweba ati mwe bana ba kwa Lesa, Yesu Kristu akesa ne linso lyonse likamumona. Noyu Yesu Kristu ukesa eo tulelolela, tapali icikatufunya ku kwisa kwa kwa Yesu Kristu. Pantu Yesu Kristu twalimutemwa. Eco twishile na pano telo fi. Bushe kuti mwaisa pano nga mwalipata Yesu? Bamo icikalenga fye tukaye mu kupya tekweba ati twalipata Yesu, bunake fye twafilwa ukucimfya ulubembu. Nomba mwe bana ba kwa Lesa, ifwe Yesu Kristu twalamulolela. Satana nangu ese tacatufunyeko na mano, kabili citetekelo ne funde tebo fine, to the law and to the testimony. Nga balanda ifyapusanako nefyo, abo te bakasesema, uyo te Yesu Kristu. Kanshi mwe bana ba kwa Lesa mwaishiba, Satana alacita counterfeit ukwisa kwa kwa Yesu Kristu. Elyo pali imo video natambile, abasungu pa mulandu wa technology balipanga ci image kwati ni Yesu Kristu aleisa mukati aka myulu. Muleumfwepo bafikila abanesu balacita counterfeit second coming of Jesus. Nomba ifwe twalishiba icankama, Yesu Kristu akesa mukutusenda bonse no kutupususha. Ati lilya line bapunda ati umutende no mutende, tali Yesu Kristu elyo akesa. Loleleni fye ifyalo fyalapunda umutende, ape ifyalo filelila insala, iyo inkondo, iyo mwe bana ba kwa Lesa ukucula, iyo amalwele, tali apo ficili filelila. Nomba yalafika inshita iyo fyalapunda umutende. Lilya fyalapunda umutende, fwe ba Kristu ekusekelela ukweba ati Kristu apalamina ukwisa. Nga mwaumfwa inkondo, kumfwa na bwino ukweba ati yacita bwino pantu Kristu alaisa. Nomba nangu icite bwino, eko bali abalafa. Musakamane, tulefwila muli Yesu Kristu. Elyo nakubalekeni nyebe ukoko tuleya, abantu abengi balatendeka ukufwa. Lesa nga tamwishibe, bamwakulasuminisha abafyashi benu balya abaimininako bwino bafwa, nangu umwana wenu ulya uwaimininako bwino afwa, pakweba ati na imwe mukwate ubusumino bwamba ukukoseleshiwa ukweba ati nkayemona abafyashi bandi abafwa. Uku tuleya fyonse ifyakulacitika mulelanda fye ukweba ati mufibi na mufisuma nkatasha nani? Lesa wakwa Israel. Twaisile ababula ukufwala, na pa calo tukafumapo ababula ukucita shani? Ukufyalwa. Natwishiba mwe bana bakwa Lesa ukweba ati Satana alaisa. Natwishiba ukweba ati ifinkunka fyalaisa. Natwishiba ukweba ati bakasesema ba bufi balaisa. Nomba Lesa wakwa Israel wakabuluma, pantu Lesa ni nkalamu iya baYuda. E ukatubuluminako nga abana bakwe no kututwala mu bufumu bwakwa Lesa. Ipepo lyandi lya kweba ati bonse fye tulembwe amashina mu kati aka mabuuku ya mweo. Lesa atulemba amashina mwi buuku lya mweo mwe bana bakwa Lesa, pakweba ati balanda ukweba ati abakalufiwa ni abo abashalembwa mwi buuku lya nshi? Ilya mweo. Abalembwa mwi buuku lya mweo nangu kwingacitika ifintu, Lesa alabasokolwela ulubuuto ulwaibela. Tatuli bana ba mfimfi, ifwe tuli bana ba lubuuto. Abakaluba kuli Satana ni abo abashilepoosako amano ukupepa. Nomba apo Lesa alekabila ukweba ati ifwe tukapusuke, takalekeleshepo nangu umuntu umo, as long as twaitwala pa makasa ya kwa Yesu Kristu nga ulya uwalwele ifibashi, nga camuwamina mwe Yesu, ngwamyeni. Lekeni nyebe amashiwi aya mukulekelesha mwe bana ba kwa Lesa. Yambi amapepo tupepa, mwalishiba ukweba ati Lesa alakokola ukwasuka. Mulepepela pali motoka, naishiba ukweba ati nga namupeela motoka, abantu bakacula ukulaisula amawindo no kulababaibisha apashilingile. Lesa naishiba ukweba ati nga namupeela suti, na stepu ikacinja. Nomba nga mwaya mu kupepa ipepo ilya kulanda ukweba ati, We Lesa mbelela uluse, nacita admit ukweba ati naliiba, naleka no kwiba. Ilyo ipepo instantly lilasanga answer mukati aka myulu na Lesa aeleela ulubembu lwenu. Natuleya mukucita confess imembu shesu inshita tatukwete pa calo. Twikalilile fye na muli Yesu Kristu no kukanaluza icitetekelo mpaka fye na Kristu epo alaisila umuku wa cibili pa calo. Lesa atupale bonse. Amen.